Momamedi motle momamedi wa Lesedi FM. Ka jeno ke Sontaha bekeng ya o dumedisang ke Thuso Motaung. Modimo motle. O reketla wa lefatshe ho bileng ka Boksburg. O etsa hore motho o re modimo ke a leboa. Ha ile mona ke tsoa ke ntse ke phela. Ho ye mong le mong a ileng a utlwa o reketla hona. Ke a kgola boroko bo ile ba hana. Le hona jwale o ntso o tshuile. Le hona jwale o ntso ipotsa dipotso re bathong ho no ho etsahala eng. Ke a kgolwa le hona jwale o ntso o romella motswalle wa hao molaetsa hore ke utlwile ho reketla hona hwa lefatshe. Utlwile lefatshe le thothomela. Ho na le matlo a mang jwalo ka ke bua le wena hona jwale mabota a phatloile. Ho na le a mang jwalo ka ke bua le wena ditene di fatshe. Reketla hona ho bileng teng ka Boksburg. Ho ntso ho potsa motho re lefatshe ke la Jehova le tsohle tse ho lona. Lefatshe le ba a ileng ho lona. Hobane o le theile hodima mawatle, o le tisitse hodima bodiba. Ke mang ya ka nyolohelang tabeng ya Jehova? Hona ntso re bolella hore lefatshe lena ke la Jehova le tsohle tse ho lona. Oh, ribine hosana, haribine hosana, haribine hosana. Hona jwale ke metsotsong e leshome ka morao ho hora ya borobong. Ke tla mabenkeleng, ha ke khutla mabenkeleng. Re kene mosebetsing o moholo wa tsatsi lena le leholo. Re kene mosebetsing o moholo wa tsatsi lena. Khotso. Ao hola sonteng sena ke o lakaletsa katleho le mahlono ha ebe tsatsi la hao hle ebe tsatsi la hao le leholo mabenkele ke yana.
metsotso le 12 ka morao hora ya borobong ho wena ya hlokahalletsweng modimo no wa dimile mme o boetse o latile ho wena ya kulelwang ho seng hona ngwana mmehle e ba le tshepo e tileng ya hore ho tla loka ho tla loka ho motswadi ya fumaneng lesea re a leboa modimo motle haholo re a leboa modimo motle haholo ngwaneno ha o holele a hole ka tlhompho mme o mo hodisetse tlung ya thapelo ya le mmileng hona jwale ho nka leeto ngwana mme hlompha koloi o hlomphele melao le melawana ya tsela tsamaya hantle haebe modimo khannang koloi ya hao ho wena ya sa tswa fihla hae o seng hona re a leboha ha o le teng re ke bela hape ke kenele lapeng le ntseng le batlana le wa leloko ngwane sudula thapelong thapelo e matla ka tsela e makatsang tsatsi le leng yena enwa eo sale a nyamela matsatsi le matsatsi tsatsi le leng le tla mo fumana tsatsi le leng le tla fumana molaetsa o reng ke enwa re mo fumane dulang thapelong le skela suta thapelo e kgololo feta mabitla batho ba moshebi a re mohau ona wona o tsamaya le rona ke mohau o moholo haholo ke mohau o ke keng wa lekangwa metsotso e 19 ka morao hora ya borobong o mametse lenaneo la Makgulong Sontaha bekeng ho Lesedi FM hana ko ye metjena motho ke tlabela hape ke ya mabenkeleng me tla ra ke khutla ho borrakgwebo re kene tabeng ya letsatsi lena re kene tabeng ya Sontaha sena bekeng e shuleng a re bula lenaneo ebile potso e matla haholo ebile potso e matla haholo me potso ena e bileng ting ebile potso e buang le wena ebile potso e buang le wena ebe ka jeno re ya hokae Tshebeletso e ratwa Lesedi FM bekeng e shweleng e la bangwana ha esale re mo fatotse ya hae ya ba ntatae o mo shebelletse o shebile hore na ho etsala eng ngwaneng enwa ebile potso e kileng ka o botsa yona hobane ntatae ile a thola fela a mo shebella empa kontumelle ho seng hona hana kwele metsotso e 20 le motso le mong ka morao hora ya borobong ke kopa ho bua le wena
ke kopa ho bua le wena ke kopa ho bua le wena ngwaneso, wena ya ntšhebileng hona jwale, wena ya dutseng le nna hona jwale, ke kopa ho bua le wena. A komphe sebaka hle sa hore ke bue le wena, a komphe sebaka hle sa hore kajeno ke qoqe le wena, a komphe sebaka sa hore kajeno ke be moeti lelapeng la hao. Mahlo metsotso e 23 ka morao hora ya borobonga. Ha ko dule le nna ke bue le wena, a ko dule le nna ke qoqe le wena. Momamedi ke ile ka shebella papadi mo teng ho neng ho bapala Inter Milan e bapala le Manchester City. Ka mora papadi ena ke bone dibapadi tsa Inter Milan di theola meokgo, ke bone ba tshehetsi ba yona ba theola meokgo ka mora ho ba hlolwe ke hlopha sena sa Engelane sa Manchester City. Hona le ntho e ileng ya fihla maikutlong a ka, hona le ntho e kgolo e ileng ya fihla pelong ya ka ha ke bona dibapadi di lla, ha ke bona dibapadi di theola meokgo. Hona le se seng se ileng sa dula fatshe sa nna sa iphumula meokgo makgetlo-kgetlo. Ha ke se shebile jwalo wa fihla lentswe le matla maikutlong a ka. Motho enwa o na tsitsilela ho hapa mohope ona. Sebapadi sena se ne se tsitsilela ho hapa mohope ona. Batshehetsi le bona ba ne ba tsitsilela ho hapa mohope ona. Mokwetlisi le yena o na tsitsila a re ha nka hapa mohope ona, empa wa ka wa tsamaya ho ya ka moo ba neng a lakaditse ka teng. Hlopha sa Manchester City sa nka mohope ona ka ntlha e le nngwe ho noto. Momamedi ntwena intlisa mona. Wa tseba ha ona le seo se ratang haholo le mosebetsi o ratang haholo,
o ena le ntho pelong ya hao le maikutlong a hao yeo o e ratang yeo o e ratang yeo o e boulelang ha e tswa matsohong a hao o theola meokgo ha e tswa matsohong a hao o alla ke kopa o bua le wena go na le ntho yeo e ratang le wena kore ntho ena yeo e ratang o tsitsela jwalo ka khama ha e tsitsilela metsi ya molapo ka baka la ntho ena yena yeo e ratang bophelong ba hao o lokela go rata seo se etsang o lokela ho tsitsela jwalo ka khama ha e tsitsilela metsi ya molapo o lokela ho rata seo se etsang o lokela ho rata seo modimo a o fileng sona o lokela ho rata seo modimo a o adimileng sona tshwantse o tsitsile ha o rata seo modimo a o fileng sona o tsitsile jwalo ka khama ha e tsitsilela metsi ya molapo ha modimo a o file talente ya boruti o lokela hore o rate mosebetsi ona wa hao wa boruti o rate ka phelo ya hao kaofela ha o file tsebo ya papadi ya bolo o lokela ho e rata jwalo ka ba mosebetsi o feng kapa o feng o etsang e ka ba kgwebo yeo modimo a o fileng yona o lokela ho e rata o rate ka phelo ya hao kaofela wa tseba ha hona ntho lefatsheng mona motho e motle ke kopa ho utswa lentswe la Senyesemane e fetang passion ha hona ntho lefatsheng mona e fetang passion aiyo ha hona ntho e fetang mollo o leng teng ka hare ho wena ona ntho e fetang mollona o leng teng ka hare ho wena wa tswa ha ntho o e rata ha ntho e utlwisisa o tla etsa ka maikutlo a hao kaofela o tla etsa ka phelo ya hao kaofela ke a o kopa ka jeno ke a o kopa ho seo se ratang seo sebeletsang e re ke phete seo sebeletsang tsitsela jwalo ka khama ha e tsitsilela metsi ya molapo o tsitsile jwalo ka lesea ha le llela dijo o tsitsile jwalo ka lesea ha le lapile le batla hore mmalona a le fe dijo le batla hore mmalona a tla le be mona sefubeng le fumane lebese le ha o rata Jesu o rata morena o rata modimo wa hao o mo rate ka pelo ya hao kaofela o mo rate le ka maikutlo a hao kaofela ha o rata ntho tse lokileng o di rate ha o rata ntho tse ntle o di rate ka pelo ya hao kaofela o di rate ka maikutlo a hao kaofela ha o rapela o be le ntho tse ntle o rapele ka pelo ya hao kaofela ha o rapella bokamoso ba bana ba hao o rapella bokamoso ba hao o bo rapelle ka pelo ya hao kaofela hobane Jesu o teng ka nako tsohle o teng ka metsotso yohle o teng pela hao gore ha o hey motho e motlaya
hona le banna ba bang bao ke ba ratang ka pelo ya ka kaofela. Ha ke sa le titjhere, ha ke sa le mosuwe, mohlomong ke tla o bitsa maine hona jwale le pelo hora 10. Hona le taba e nkileng ka bua ka yona baneng. Me taba ena ke neng ke bua ka yona e ne ile ya banna ba neng ba ya mo Jesu a neng a le teng, ba tshwere motho ya kulang. Ha ba fihla moo ba fumana ho tletse, ba fumana ho tletse, ba fumana ho tletse, ba fumana ho tletse, ho tletse, ho tletse, ho tletse, ho sena moo ba ka kenang teng. Empa ntho e neng e ba sututsa mollonong, o ba sututsa hore ba batla ho bona motho eno a fodile, a fetile matsohong a Jesu, a utlwile lentswe la hae, ya ba ba phunya marulelo ka hodimo. Wa utlwa ba ne ba sututswa ke eng batho bana? Wa utlwa hore ba ne ba sututswa ke eng? Ho no le boima hore ba kene moo, ho no le thata hore ba kene moo, ho no ho tletse, ho no ho phetetsane, ho sena le moo motho a ka hatang teng. Empa ka baka la ntho e neng e ba tjhesa, ka baka la ntho e ne le ka hare ho bona, ba re tsela yona re tla e fumana. Le ha o ka ba jwang, ha e le tsela yona re tla e fumana. Motho enwa o tla feta matsohong a Jesu, motho enwa o tla feta haufi le lentswe la morena, o tla mmona morena ho le thata, ho sa tsamayeye, ho le ho putswa, batho ba hatana hodimo, empa yena jwang kapa jwang o tla mmona morena. Ya yo mametse lenaneo la Makgulong A Matala ke Sontaha bekeng. Hey, ba rotla ba fihle, ya ba ba bula mona, ya ba ba bula mona, ba mo theolela ho mora kore batho ba ne ba tsitsilela ntho e lengwe fela hore ha ka fihla matsohong. Moruti maine o kae man, o kae mo Fokeng? Ba ne ba tsitsilela ntho e lengwe fela ha ka fihla matsohong. Kore ha ona le ntho e o e ratang, le ha o ka ba jwang, wa fumana hore ho thata jwang, ho ena le ntho e ratang ka pelo ya kaofela, ye o bonang hore ntho ena e tla ntswela molemo, ntho ena e tla mphidisa, ntho ena e tla ntshidisa noka, ntho ena e tla etsa hore ba seke ba hlola ba ntsheha, ntho ena e tla etsa hore dira tsa ka ke di shebe mahlong. Ke tsheha ditsietsi, tsitsela jwalo ka kgama ha e tsitselela metsi ya molapo hle. Tsitsela ha ona le seo se ratang, seo phidisang, seo phahamisang, seo bopang. Ha o fumana hore ntho ha di loke, tsela ha e loke, lefatsheng mona tsela di ngata tseo ka di sebedisang. Ha o batla ho fihlela seo se ratang, se tla o phidisa, se tla o phahamisa, se tla o etsa motho, ha o batla ho fihlela seo reng ka tsatsi le leng, le mohlang ke se ke ile ke robetse, bana ba ka ba tlampaka, ba re mme wa ka, ba tlampaka, ba re ntate wa ka, ba tlampaka, le mohlang ke se ke ile
Ho na le seo ke tlang ho ba siela sona. Okay, ke lefatsheng mona wa fumana kgotsofalo nthong tsa mafela-fela. Okay, ke wa ifumana kgotsofalo nthong tsa mafela-fela, nthong tse senang molemo, nthong tse sa bopeng, nthong tse sa aheng. Okay, ke wa ifumana kgotsofalo le ha o ka ba le lerato le le kae la ntho e itseng. Okay, ke wa kgotsofala mona ka ntho tsa mafela-fela, ntho tse felang tse senang molemo. Ke bela ke re ho wena o seng ona ke re phahame. Ho na le ntho e ratang haholo, ho na le ntho ye o e tsitselelang tsitsela jwalo ka kgama ha e tsitsilela metsi ya molapo, tsitsela jwalo ka lesia ha le llela dijo le nyorilwe. O llela ntho e tlang ho aha, o llela ntho e tlang ho phedisa, o llela ntho e tlang ho etsa motho. Tlohela o kena mekgatlong ya basomi ye senang molemo, tlohela o tsitsilela o kena mekgatlong ya basomi ye senang molemo, ye kekeng ya o tswela molemo. Tsitsilela se tlang ho phedisa. Dibapadi tsa Manchester City di ne di tsetselela mohope ona bo halata, ba ne ba tsetselela mohope ona. Ho na le ho bapalang ka leqele ho tswang ka mane ka Portugal, ho no tsamaya ka lehlakoreng lena le letshehadi. O na le mobe, o na tshabeile haholo hobane o na tsetselela hore ba hape mohope ona. O na llela ntho le kore ha o na le ntho e ratang mme ebile o tswa ha ntho e rata o a bonahala, ha ntho e rata o a bonahala hape ebile o a utlwahala hore ntho ena o a e rata. Momamedi ha ona ntho e fetang mollo, la sera se ka re se o qeta jwang, la sera se ka re se batla hore lefatshe le bapale ka wena, le ha sera se ka re se batla hore lefatshe lena le o tshehe, le a mang a ka batla ho etsa setshehisa, le a mang a ka batla hore lefatshe le sale le o bua ka empa ha o na le ntho eo, ha o na le yona ntho ena, ha o na le yona ntho ena, motjheso ona o tjhesang ka mona o etsang hore o fihlele le tseo nahanang hore o keke wa di fihlela. Bona batho bana jwalo ka ke re ha ke ne ke sa le titjhere, bona batho bana ba fumana ho tletse moo, ba fumana ho sa tsamayehe, ba fumana batho ba hatana hodimo, empa ha ba re ho motho enwa e ba mo kakasitseng, enwa e ba tsamayang le yena ha ba re monna re hlotswe, ha ba tjho jwalo, ha ba re hlotswe, re ka nna ra kgutlela le wena morao wa shwa, re ka nna ra kgutlela le wena morao wa shwa monna, re hlotswe ha re tsamaye. Ho na le tsela enngwe ba e lekang, mme tsela ba e lekang ba palama marulelo, ba palama marulelo, ba palama marulelo, ba mo theolela ho morena. Ha ona ntho e fetang kore tjheseho eo motho a nang le yona. Wa tswa hore ke late maine man, ke kutlwa ke mo hopotse a bohloko hampe Mofokeng, ke a kgola o dutse le nna ngwana mme. Mofokeng dumela ngwaneso. Ke tla monka hona jwale motho e motle, ke bona eka a kore ke late pina ena
ya mpho a re ke nke pina ena ya lebo a ko re ke nke pina ena ya teboho a ko re ke nke pina ena ya Soweto a ko re ke nke pina ena ya Doni gore ha ke tsebe gore na ke etse jwang. Ha tswa monate Tony Sontaheng sena lenanong la Makgulong A Matala motho e motle phahama mo leng teng. Ke a o phamisa ka sena seo morena o fileng sona. Ska etsa phoso ya hore ha o na le mollo ka hare ho wena mona o bo dumela hore mollo o no tingwe ke lefatshe lena. Le ha o ka ba thata jwang, le ha o ka ba o putswa jwang, tsela di ngata hle. Bona batho bana ka mollo ba neng ba ena le ona ha ba nyahame le ho nyahama. Tshepo ba dula ba ntse ba itshwere. Ke rata le ka moo Jesu a ileng a ba amohela ka teng. Jesu o ile a bona hore batho bana ba na le mollo o mong o makatsang. Ke rata le ka moo a ileng a ba amohela ka teng. O ile a ba elellwa, o ile a ba bona, o ile a ba utlwa le mading a hae mona hore batho bana ha se batho ba lahla mollo leng ka hare ho bona. Hobane mokudi wa bona o ile a fihla ho yena. Ha ba bang ba ntse ba lelera ka ntle ka mona ba sa tsebe hore ba tla etsa jwang, ba ntse ba lelera ka ntle ka mona ba potoloha ba hatana hodimo. Ha ba bang ba ntse ba tsuba ba peipa ka ntle ka mona ba sa tsebe hore ba tla etsa jwang hore ba fihle ho morena. Bana bona hobane ba ne ba tseba hore tsela ha e nngwe fela, tsela lefatsheng mo ha e nngwe fela. Hai tsela di ngata, tsela di ngata, phaphama, tsoa, tsela di ngata tse ka etsang ho fihla moo batlang ho fihla teng. Ha o fihla pela lewatle le lefubedu, ha o atamela lewatle le lefubedu, o ska wa ema. Faru tla o fumana o ntse o eme mono a o bolaye. O ska wa ema ha o fihla haufi le lewatle le lefubedu. Kenya leoto, kenya maoto, kenya matsoho, kena. Kena. Ha o fihla haufi le lewatle le lefubedu, ha o fihla moo leng thata, ha o fihla moo leng boima, ha o fihla moo leng ho putswa teng, ha o fihla moo leng lefifi teng, o ske wa tshaba. Ha ntho di o keke wa rarolla mathata a hao, o keke wa rarolla mathata a hao bophelong bona bo leng o bona ha o sa leke tsela tse ding. O keke o tla dula o lla o le ka hare ho mathata ano ha o sa batle tsela tse ding. O keke wa rarolla mathata ao, o keke wa rarolla mathata ao ka o blame batho. O keke o tla ba blame o be moputswa.
o tla dula o tletleba ka batho ba no bo be moputsa ke a o bolella ha o sa khone o fumana mollo ka mo o fang gore tsela e nngwe fela lefatsheng mo tsela dingata mona ke mmusong wa dira ke a gola o lebetse magotla dira re dikile ka fela rona magotla dira re dikile a rora re tswela pele a rora nako nngwe lekgotla le rorang haufi le wena ke le o hopolang gore ke motswalle wa hao a the ke lekgotla le tshabehang la dira le a rora ha o tswela pele ho a etsala bophelong le rore lekgotla lena le rore pela hao mona wena o sa bone o sa elellwe hey tsela dingata modimo a tlhometsoso ke menele sekoto ka morao go raya lesome motho motla o so le hobe ke a tšha ke hloka ya ka ntsholang gona jwale mme o mo mfela motho ya ka ntsholanga ke mofokeng ke ngwana chifi a ka ntshola ke bone ka thapo tsa ka di batlang ke tsa mohlolo empa nke ke ka dumela a kore le kgolokgolo le tsamaehle a kore kgolokgolo lena la hao le ke kene lapeng la hao ke kene pelong ya hao ka jeno a se nna ya keneng ke a tswang godimodimo magodimong jesu wa nazareta jesu moratafita jesu mora motho o kene ho wena ka jeno o re tsela a nngwe fela tsela dingata o re a nngwe tsela o re a nngwe tsela o re ha nngwe tsela ere ke moleke ke utlwila re all right maine ka kata mshimane ka kata ntatehle ntate Motaung moruti wa ka ho le jwalo ke tseba ha ekaba ke phaphamala le wena hantle phaphamala ngwana mme ntate Motaung o qadile sekgao se setjha ai mofoke wa re ntate Motaung ke na le wena ntate wa ntate Motaung o qadile sekgao se setjha hore na ebe ntho e jwalo ka mollo ho wena ebe ka nnete o na le tjheseho ya ntho ena na haleluya ibe ka nnete nthwena ha yo robatse ntate Motaung dinako tse ding dintho tseo re di batlang di tshwanetse di re hlokise boroko yes empa ha o keke wa hloka boroko ai ke nako tse ding wa dula o le mongwe nahana ka thata sebe keke ya etsahala hape ntate Motaung ha o dula o etsa ntho e le nngwe yeah o ske wa lebella ditholwana tse fapaneng ai senya borutelo le wena ke na le wena a ke kena phapusing ya borutelo ho na le taba kapa pale kapa temana ye o e buileng le bana ba hao moruti wa ka ntate Motaung ha o ba khibila ka pale ena o ba bolella ibile ha se le pale ha kalo o qotsitse mantsweng a halalelang haleluya o rutile ha bana le banna bao le sasi le leng ba neng ba ena le motswalle moruti wa ka ya ba tjheseho ya bona e ba hore ha re ka ra mmona phela oh yes ntate Motaung re phela tshiung e mpe eo batho ba sa batleng hore bona ha re phela ai re phela nakong tse mpe tseo batho ba tsikinyetswang ke ho wa ha rona haleluya re phela dinakong tse bohloko moo ho ba le dikopano moo batho ntate Motaung ba ketekang ho wa ha motho e mong ai me banna bana bona bana le tjheseho ba re motswalle wa rona o wele haleluya motswalle wa rona wa kuba empa e ka khona re etse matsaga ntate Motaung bona hore na tjheseho na e etsang moruti wa ka bona hore na passion na e etsang ai ntate Motaung pele nka ka tseba ka taba ena ke kopa re ke re mathele bukeng ya moprofeta Jeremia
re tshwara kgaolo ya 20 re be re se re emisa temaneng e le nngwe ya borobong. Moruti Maine re atametse nako ha iyo Mofokeng leqhepe ke 620 a na le metsomedi 622 Jeremiah chapter 20 verse 9. Moruti wa ka baka la nako ha ke mpe ke ibale moruti ba Bebele se bua mantswe yana Jeremiah hore le hankare ha ke sa tla hlola ke mmolela le ha ile ho bua ka lebitso la hae iba honna ho ba le ho ka mollo o tjhesang pelong ya Maine o kentswe masapong aka ntate Motaung le hoja ka re wa thola hallelujah le ha ka re wa kokobela empa mollo o ja pelo ya hae mollo o ja masapo a hae a khone le batho ba sa utlwisising dintho tseo bana ba modimo ba di etsang ntate Motaung ba nka hore motho o ikgantsha ka talente ate ho na le ntho e o ja masapong Twena e o ja masapong yo hlokisa phomolo yo hlokisa boroko hobane tshwanetse twena e etsahale ntate Motaung ke kopa ho bua nnete le nanong na Makgulong nako tse di motjheso wa rona o tshesa batho ba banga nako tse di passion ya rona e fufuletsa batho ba banga nako tse di ntate Motaung ho thala ha rona ho etsa batho ba bang ba se ke ba dula hantle Maine o reng jwale ba khona ho dula hantle hobane wena ha wa ikisa mo hona le momamedi e ke tshwanetse mo bolella ha wa ikisa hallelujah o isitswe ke modimo kakata mme ntate Motaung ha nthwena e o tjhesa e o ja masapo e ja pelo ya hao ha o khone ho etsa letho hobane o tshwanetse o latele seo tjheseho e reng o se latele amen be batho ba bang ba utlwisisi ntate Motaung nka o fa dipale tse ngata ka hara Bebele hallelujah tse supang hore tjheseho ya hao e tjhesa batho ba bang Maine moruti Maine e phete ke kopa ho etsa tagline ya ka tjheseho ya hao e tjhesa batho ba bang ntate Motaung a re kgutlele paleng ya hao momamedi taba ena e ntate Motaung re tshwereng le yena e re kotse evangeling ya Luka yes kgaolong ya 5 yes re tlo hlopholla ba re qala temaneng ya 17 le khape ke 819 a ko itshware hanyane fela se bua mantswe ya ntate Motaung a ko itshware hanyane fela Maine e tshware ke bale papatso ebe karete ya hao ya SASSA e fellwa ke nako ana o tshwenyehile ka o se amoele grant ya hao ka nako tjhentjhela karete ya hao ya SASSA grant to money market account mme o laole tjhelete ya hao ka hohle o tla tsebiswa ka SMS ha SASSA grant ya hao e kena mme o kgone le ho sheba balance ya hao neng kapa neng downloada app ya Shoprite kapa o ingodise ka o penya fela ho 120 * 3534 hash o tjhentjhe ona ka jeno ditshebeletso tsa banka fanwa ke Green Road Bank Ltd nomoro ya bona ya tshebetso ke 637 ho na le melawana ebile ho na le dipehelo e re he ke khutse ke fane ka sebaka ho moruti wa ka Lefu Maine a kakate ntate Motaung re se re le evangeling ya Luka kgaolo ke ya 5 re qala temaneng ya 17 momamedi hopola re tsosa mollo ka hare ho wena re sisinya ledimo le se le phomotse ka hare ho wena bua ntate hona le toro ye sisinyehang hona jwale hona le bokamoso bo boelang bo phela hape hona jwale ntate Motaung hona le ntho e ke utlwa moyeng wa ka hore hona le mamati a qalang ho sisingwa hona jwale empaneng ho hlokahala momamedi ya reng ke na le tjheseho bakeng sa ntho e ke na le kganno bakeng sa yona ntate Motaung kganno e re fa energy ye re thusa hore re tseba ho fihlella ha ke bolele tsela e tla ba bonolo empa ho bua nnete yes tjheseho e bapala karolo e kgolo ntate Motaung e ba Bebele se reng
ka tsatsi le leng Hey. Jesu o na ruta bafarisi le baruti ba molao Hallelujah. ba tswang metsaneng yohle ya Galilee le Judea Amen. le Jerusalema e ba Bibele bua mantswe ya ntate Motaung re bona bao ba tswang mo Jerusalema ba ne ba dutse ho yena Ha. ba dutse morena Jesu Ba dutse ho yena. ba dutse ho yena Hallelujah. e ba ntate Motaung ba santsane ba dutse ho yena Bibele re mme matla morena a ne a bonahala ka ho fodisa ya ba ho tla banna ntate Motaung ke kopa hore re ke re emise moo jwale Bibele se re bolella ka maturity ntho tse ding di batla kgolo kelellong hobane Bibele re ya ba ho tla banna ha o tle bashanyana Ho tla banna. ho tla banna Ha o tle bashanyana ba melalanyana mona. Ho tla banna. ntate Motaung ho tla banna ba tsitsitseng Yeah. sembashanyana ba ntseng ba ya kwana le kwana re sa tsebe taba ya bona Ho tla banna. tla banna ba tsitsitseng mehopolo le kelellong Ha o tle bashanyana ba melalanyana mona. Ho tla bona dikaka. se di kakatshelana ntate Motaung ehlile ho tla banna Ho tla dikakapa. monna ya buang ntate Motaung dipono tse kgolo senya sebang banna ba bang Ha re tla Mzansi ba re ho tla ntja ya game. Ho tla dintja tsa Ntate Motaung, game. ho tla bokapatia Ao ho tla soga. bona. Ntumelle ke bue mantswana bo rechte Hey tada. ke ba fihla ntate Motaung Bibele re ha tla banna wa tseba re ka thusahala Afrika Borwa re ka thusahala Lesotho modimo a re tsosetsa banna ntate Motaung jalo ho tla banna mme ke a rapela gore mohlomong re seke ra bana le tshekamelo ha tla basadi Ha. wa hlokala ha o batla hore o tswele pele o fetole mohopolo wa hao ntate Motaung o phahamele boemong ba gore o hodile Hallelujah. Anto di sa tsamaya hantle tlohella ho blame batho Hallelujah. nka boikarabello hola Amen. ha dintho di sa kopane mamela tswela pele o tlohella ho bolela hore bo mang ba nkentse tjena o tla dula o ntso bua ntho ho fihlela Hey. ntate Motaung wa tseba hona le batho ba ntseng ba bua dintho tsa bo 1985 Oh. re se re le ho 2023 o ntsa e blame Yes. momamedi ke kopa o re utlwe hore ha o ka wa ba le tjheseho modimo o tla tlisa dithusa kapa o tla tlisa disebediswa tse tla di o thusa ntate Motaung a re ke re shebe banna bana Kakata. Bibele re ya ba ho tla banna ba jereng ka diphate motho ya omeletseng ditho Hallelujah. ba be ka mo kenya ka tlung a tle a bewe pela morena Jesu Hallelujah. banna bana ntate Motaung ha batla le motho ya omelletseng ditho Hey. ha kgone ho tsamaelwa ke bo empa ho tsamaelwa ke banna bana ke ka tjheseho ya hore monna eno a phele Yay. ntate Motaung ba mo jere ka diphate ba tsamaya le yena Banna. ntate Motaung seng bashanyana ba tla bua ka ditsietsi le mathata a hao Ah. seng bashanyana ba tla kena di-Facebook di WhatsApp ba bue ka bophelo ba hao Aya. bona re bua ka banna ba tsebang ho nka monna e mong a omelletse ba nyolohe le yena Bua maine hle monna. ntate Motaung ha ke bue ka banna ba tshwanang le ditlou ba tla hatakela banna ba bang o tsebe ha o etsa jalo o santsha o le moshanyana o ntso bapala dimmabole Kakata. hloka banna ntate Motaung ba ka jwale ntate Motaung a re ke re shebe mona motho yana o omelletse ditho empa Bibele re ha ba fihla Bibele re ha o bala temaneng ya 19 ya re ha ba se ba bone ho ba tla mo kenya le kae ka baka la bongata ba hlwella hodima ntlo ba phunya marulelo ba mo theolela ka hare ntate Motaung a re ke re emise moo Kakata maine. motho eno a ntshwerwe ke banna Hallelujah.
banna ba hlwale rikae moruti maine No. ntate Motaung ba nyoloa le yena o melletse ditho Bathong. go hloka banna ba taba tshwarang metsi ya bo bona ba tshwarang ba ba metswalle ya bona ba re tla hlwa le wena le ha o melletse ditho Jesus. ntate Motaung ke kopa o bone elevation o ya kae moruti maine ka sekgowa o bone phahamiso ya monna eno Jesus. o melletse ditho empa hona le banna ba nang le tjheseho banna ba nang le passion banna ba nang le compassion banna ntate Motaung ba re monna yena ha rena motlohella lefatshe Re phahama. Hey. ba re tla nyoloha le yena ha sa kgone ho nyoloha re a mo nyolla Re a mo nyolla. ntate Motaung hona le betlare ha o lefatshe ba re yena ha na molemo hona le re a nyoloha ka mpa tetebela Maine. ba banna bana ke kopa ba shebe ntate Motaung ka leihlo la moya Hallelujah. ba nyoloha le motho ya sa kgoneng ho hlwa ha se ba bangata ba e etsang nako tse ding ha letsatsi le shebile letsatsi le re futhumalletse ke tle le shebile ka ho rona Hallelujah. re hana ho nyoloha le batho ba bang ntate Motaung a ke re shebe o re na tjheseho ya banna bana e etsa ba tlole molao Bua Maine. ba tlola molao bane o tletse haholo Ho tletse haholo. ha ba kgone ho kena le monyako e ka re ka berile ra ba le nako ntate Motaung ra sheba banna bana ba ne ba na le kgetho ya gore ba ka dula monyako ba lla Hallelujah. ba re ha re kgone ho kena Hey. Yes. ba ka bele ba dula mo dilemo ba re batho ba bangata Hallelujah. ba ka bele ba dula mo ba re monyako hana o bulela ba banna bana ba re ha eba monyako hana o bulela re tla iketsetsa monyako o mong ntate Motaung re ke bua le di-entrepreneur ka hara South Africa Bua Maine. ha le mati leo le hana o bule ha iketsetse le mati le leng o na le borakgwebo le bomakgwebo ba soka ba ba hlaha o ntso yena gore o emetse funding e re ko bula le mati le leng bula mati le leng le ha eba o tshwanetse o rekise hanyenyane qala hanyane gore o tshepeletse nyane o tlo tseba o ne wa tse kgolo Kakata. ntate Motaung banna bana le tjheseho Ba ya tjha ka hare ho bona Ba ya tjha. ho bua nnete ba kale ba ile ba qoswa a ke tsebe gore na Brigadier Makgele na o kae ne ke tla re mohlomong a re thuse mona gore ha motho a rululla ntlo ya hao a senya marulelo na e bitswa eng ntate Motaung banna bana ba ka be ba ile ba qoswa mohlomong ka malicious damage to property banna bana ba rululla ntlo ya e senya bona banna bana ba senya marulelo ha e senya bona ba kene bakeng seo ha se sa bona Hallelujah. ha ba qeta ntate Motaung o leka ho nolofatsa hore le ha baka ba qoswa ba theolela monna eno wa tseba ntate Motaung ha ba theolela monna eno o na le dintho tseo ke kopang re ke re di shebe Hallelujah. ba bebele re ba mo theolela ka hare pela Jesu A mo theolela ka hare pela Jesu. a robetse diphateng sa hae A robetse diphateng tsa a omelletse. Ba mo theolela pela Jesu. ntate Motaung batho momamedi ya nang le tjheseho e ka etsa gore a etse dintho tseo mohopolo o tlwaelehileng o keke wa kgona ho di etsa Hallelujah. ke kopa go shebe gore na monyako kapa lemati le letjha le bula ho kae ho rulullwa ho tloswa masenke a mang ka hodimo ho theolelwa monna enwa ke kopa ke bue ntate Motaung jalo ka mohlanka wa modimo Bua ntate. ho rululla kapa ho ntshuwa ha marulelo ho ne hore ho momamedi wa tshebeletso ya lesedi ha o sana ntho e tla o thiba ha o na ceiling ka hodima hao Maina o reng jwang? etsa eng kapa eng ke kopa ntate Motaung ke bue le ka ntle o tshekamele the sky is the limit Ai. ntate Motaung ha o tlosiwa
etsa eng kapa eng ha ona dipehelo ka hodima hao. Anna bana ntate Motaung temana ya 20 ke eo e netefatsa kganno. Bua ntate. Temana 20 ba se bua mantswe yana o hlotse pelo ya ka ntate Motaung ka temana ena. Bebele re Jesu ha bona tumelo ya bona a re ho yena. Motho di betsa hao di tshwaretse. Ho bona tumelo, ho bona kganno. Ya banna bana. Hallelujah. Ye mong o lokolwa ka baka la kganno ya ba bang. Hallelujah. Ntate Motaung monna ena kapa motho ena na omelletse ditho. Bona o pholoswa ke tjheseho. Hallelujah. Bebele ha ya re bolella hore ba ile ba qoqa eng. Se. Ya re bolella hore na o etsa etseng. Bua maine. Ntate Motaung o tlo bona. Ke se tjheseho ya hao e tjhesa batho ba bang. Hallelujah. Momamedi ke kopa o ka nna wa etsa Facebook status sa hao kapa wa etsa WhatsApp status sa hao ore tjheseho ya ka e tjhesa batho ba bang. Tjheseho ya ka e tjhesa batho ba bang. Temana 20 a nang le motho le mong tsa fetoha dintho. Tsa fetoha dintho. Maine. Ntate Motaung monna ena o melletseng a ka ba a shwile. Jwale morena Jesu re ho yena di betsa hao di tshwaretswe. Temana 21 re bangodi le bafarisi ba qala ho bolela dipelong tsa bona ba re enwa ke mang? Enwa ke mang? Ya bolela dinyefulo. Hallelujah. Ke manyana le matla o tshwarela dibe a se modimo. Ha bo utlwa ntate Motaung motho wa tshwarela wa lokisa. Ha ona le batho ba mo setse morao ka punyeletso ya hae. Ho na le ba mo setse morao. Ke a ipotsana ba batlang ho bane ba phela hantle. Hey! Ba batla eng ho bane mebele ya bona ha ya omella. Ba batla eng ho bane ba khona ho ya mo ba batlang ho ya teng ka nako eo ba batlang ho ya ka yona. Hallelujah. Monna yena ha khona ho tsamaya ntate Motaung ha khona ho ya mo ba batlang ho ya teng. Jalo wa lokolwa. Ha lokolwa ka baka la tjheseho ya metswalle ya hae bothata bo se bokala. Ke manyena ya tshwarelang di batse ba yo o etsa ka go bohlalo feta rona. O nana hore o bohlale ke clever. Ona re ile sekolong re na le PhD, re na le masters, re na le mara ha ona experience. Hallelujah. Tlo bona tamen. Hey! Lokise boikgantsho bona ba hao. Hey! Re ke re bolokise. Ntate Motaung bothata ke ha motho ana le tjheseho. Jale ba re batla dintho tse ka tsa thuntetsang tjheseho ya hae. Ye be jale re batla diphoso tse re ka ra di sebedisang kgahlano le. Ya maine. Eba jale re batla dintho tse ka monetang ntate Motaung o tlo bona hore nako tse ding re na le ho kgohlahala ho tibileng. Re ka lata dintho tsa khale dilemo tse 30. Maine. Re fihle re di demo. Hobaneng ha re khone ho matcha tjheseho ya motho enwa. Hallelujah. Wa rata ha o rate ha ona le tjheseho ho na le batho ba ke ba fihla ntate Motaung re qetelle taba ena ke shebile nako mo iseleteng. E qetelle ntate. Ba bebele se bua mantswe yana. Temana ya 22 20 a na le metsumedi ya re ha Jesu a lemoha mehopolo ya bona a araba ro bona le hopolelang jalo ka dipelong tsa lona. Nna ha ile hore o tshwaretswe di betsa hao ile hore ema o tsamaye ho bonolo ke o fena. Hallelujah. Ntate Motaung monna enwa ka baka la tjheseho. Wa tseba nako e ka re ka be le teng ke jwetse momamedi hore o ska ba wa kgathala. Hallelujah. Tjheseho ya hao ha e fetise dintho tse ka pele ho wena. Hallelujah. Tjheseho ya o nang le yona ha e be yona e sang tswele pele. Ntate Motaung hopola Isaka. O kile a cheka didiba tsa ntatae hape tsene di katuwe. Hallelujah. Momamedi re moruti maina ho kae ke bukeng ya Kgenese kgaolo ke 20 a na le metso e tsheletseng temaneng ya 10 le na le metso e robedi re Isaka a boela a cheka didiba tsene di tshikilwe mehleng ya Abraham ntatae. Wa tseba ha di cheka ntate Motaung ba di llela. Ela ho chekwa didiba o tsosa didiba tsa ntatae. Ho na le batho ba seng ba no mamela diba tsena ke tsa rona.
temana ya 19 re bahlanka ba Isaka ba tjheka sekgutlo ba fumana teng sediba sa metsi a kollang empa badisa ba kgerana ntate Motaung ho utlwana ho solla badisa ba tsekisana le badisa ba Isaka ba re metsi ana ke a rona mara ho no sena sediba moo ka baka la ho ba bahlanka ba Isaka ka tjheseho ya Isaka ba tjheka didiba ke ba senka wa tseba ka ba tata o senka ntate Motaung temana ya 21 ke ya kwara ere ba tjheka sediba se seng empa le sona sa tsekwa ha temana ya 22 ya ba o tloa teng a tjheka sediba se seng ba o ntse a tjheka ba kata a tjheka ba nka empa ning ha emisi o tjheka momamedi ska ba wa emisa ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha a go thuse tjheseho ya rona o re le ha re tsekiswa mollo ska ba tima le ha ka ho batla ho ba hobe mollo ska ba tima hallelujah me e mollemonyana le tjheseho modimo wa ka mo etsetse ka mohau hore seo ana le tjheseho bakeng sa sona a se fumane re rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ntate moruti maine ntate Motaung ke bona melaetsa e tswang lobo Tshepo Chauke e kena ka matla ha ke bona bo dimphomphonyane le bona ba re moruti re a leboha amen ke bona bo Oupa le bona ba re re a leboha ke bona bo Nthabi le bona ba kena Yo! ke bona bo Morapete le bona ba kena kwano mona ntate ke Motaung bona bo Khethiwe ba re re a leboha ke bona bo le yena a kena o Ntlantla khotso ba re moruti maine ntate thuso Motaunga re a leboha mollo ona o keke wa tima le kgale ntate Motaung mosebetsi wa rona o sa le moholo ntate maine ke a dumela ntate wa re lokela ho kena metse le metsana ntate Motaung moo re lokelang hore re fane ka sena seo modimo a re fileng sona diseminari mona re tla kena go thole lerata ntate Motaung o so le haufi mme re tla ho momamedi wa tshebeletso ya lesedi haufinyana dibeke tse mmalwanyana ho na le motho re tlang ho etela ho ona alleluia me tlabela re qadile re batla ho phethela Afrika Borwa kaofela ha yona dikgutlo tsa yona mo re tlabe re etsa di-seminar re etsa di-workshop re tjhorisa re kopana le banna re kopana le bana re kopana le bahlankana bomme le barwetsana halleluja mme ke dumetse modimo hore o tlo tla etsa hore lenaneo lena la Makgulong yes momamedi a thusahale ka baka la tjheseho eo re nang le yona amen a re fe modimo sebaka etse mosebetsi ke a leboha ntate momamedi re fella mona Give me the boo. Oh, give me the boo. You say you fam, give one lelo, boo.